Amen. Isihloko sethu for the book of prayer ambassador dying to self. And ube ngiqalile ibambe le-thing bekhe ndakudideka ukuba izama uthini ukuthi because ube ngiqala uyifunda mna ngikhe ndabona uba sizishiye thina le nto siyiyo sijike sibe ngabanye abantu, but as ngifunda nami ndizimamele ezinye izithetha apha evekini can I understand, and I feel like the theme apha kuthi as ambassadors kule age yethu ibunzima because kule age sikuyo thina sisazikhangela uba singobani, sifunayo ebomini, zintoni izinqwelo zethu, yintoni esifunayo apha ebomini, into ezingazithandiyo, into ezingazithandiyo. So xa kusithiwa dying to self kule age sikuyo now bishiye, but dying to self ke is not uluza le nto yobuwena, but it's letting God I shape identity yakho. It's not becoming omnye, but it's letting go of endless control, like selfishness, anger, jealousy, anger. Uyeke uba ibe uThixo okulawulayo, not ezinto zilapha kuwe. So ngizaqala siwathi iBhayibhile zethu sitshile ku-Ephesians 4 verse 22 to 24. Ephesians 4 verse 22 to 24. To take off your former way of life, the old self that is corrupted by deceitful desires, to be renewed in the spirit of your minds, and to put on the new self, the one created according to God's likeness in righteousness and purity of the truth. Amen. Amen. uPaul le letter ubhalela i-Ephesian church bengabakholwa abatsha bezama ulandela uYesu, but besenazo ezi habits zabo zakudala. So abazokwazi ulandela uYesu besenazo ezi habits zabo zakudala. Kuthiwa apha take off, so lo take off icreate le image yokuba zimpahla ozikhululayo, njengempahla encinci okanye indawo yayikhulula. uThixo nathi ufuna sizikhulule le old self before sihamba naye. And the old self kuwe ngaba xa umuntu wendise kabuhlungu wena into yokuqala oyenzayo ufuna uphindisela kuye, but dying to self is actually responding with peace. Ungabube nomsindo kulo mntu but uthule uyeke uba ibe nguThixo ozawudilishana naye, uvele yena kungaveli lo msindo wakho. Okanye wena umuntu othandayo apha ebomini ube controlling yonke into yakho apha ebomini, uyastressa ngayo yonke into encinci. But dying to self is trusting God and trusting i-timing yakhe uba ewe le nto kudala ndicela but i-timing kaYesu ndisayithembile, because just because ingayifumenanga le nto bendiyifuna ngoku ayo-punishment from Thixo leyo, but uyasiprotecta because uyayazi eli xesha azasinika ngayo le nto azasinika ngayo izawube isifanele thina. Asizokwazi ube sinxibe lo old self athi masimkhulule for asinxibise into ezintsha esizifunayo thina nento ezisifaneleyo. Uzawuphinda sicela sithathe iBhayibhile zethu sitshile ku-Colossians 3 verse 5 to 10. Siyafunda nabayifumeneyo. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory. Therefore, put to death what belongs to your earthly nature: sexual immorality, impurity, lust, evil desire, and greed, which is idolatry. Because of these, God's wrath is coming upon the disobedient. And once you walked in these things when you were living in them, but now put away all the following: anger, wrath, malice, slander, and filthy language from your mouth. Do not lie to one another, since you have put off the old self with its practices, and have put on the new self, you are being renewed in knowledge according to the image of Christ. Amen. Apha ke uYesu ufuna sizicleanse because thina sizi-vessels zakhe, so ufuna siqale sizicleane thina before azawukwazi ukusisebenzisa. Nathi xa unqaniwe ngoku ndikunike ikomiki enamanzi, but le komiki uyayibona uba ngaphakathi imdaka ayikho clean, noba ndingakuxelela uba la manzi athengiwe aclean awuzufuna uwasela because of le nto ngaphakathi imdaka. Ifana nathi ke kuba imessage esiyithatha kuYesu xa uYesu esithuma ukuba siyolanda abantwana bakhe sisipredishe ilizwi lakhe. If imessage unayo, italent unayo for ukwenza umsebenzi kaThixo, but wena usemdaka ngaphakathi, abantu abazuyibona noyibona imessage uzanayo because wena
ngaphakathi awukaziklini for usetyenziswa nguyesu and ungekaziklini you limit the ways that God can use you. And yonke into esiblokhayo from ukwazi usondela nokuthixo fama siyayikhupha ebomini bethu zonke ii-temptations into ezisilingayo fama siyazibaleka and ubaleka ezo temptation awuzenzi weak but uzisondelisa noyesu because uyayazi le nto izakususa noyesu njengokuba uyazazi unezitshomi nisoloko nidibana ngumntu nimhleba but no temptation uzayeka uzubuya nobuya kwezo tshomi because uyazi uba nenza ntoni but akukho enough nje usuka kwezo tshomi but ithi you will chase righteousness so awuzuvese uziyeke kwezo tshomi but uzazithandazela nozithandazela uthandazela nalaa mntu beniqhela udibana naye. Okay, bengicela siphinde sitshiye iBhayibhile zethu siye ku-2 Timothy 2 verse 21 to 26. So if anyone purifies himself from anything dishonorable, he will be a special instrument, set apart, useful to the master, prepared for every good work. Flee from youthful passions and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord from a pure heart, but reject foolish and ignorant disputes, because you know that they breed quarrels. The Lord's servant must be ready. The Lord's servant must not quarrel, but must be gentle to everyone, able to teach and patient, instructing his opponents with gentleness. Perhaps God will grant them repentance, leading them to knowledge of the truth. Then they may come to their senses and escape the trap of the devil, who has taken them captive to his will. So apha ke uyesu uyasixelela ukubana nje kulula ubakhanda umuntu okhanda kuwe but umuntu xa engakuphethanga kakuhle nawe ube still ube nothando umbonise ubele laa mntu naye maybe ngaphakathi bakhe akazibuza ukuba ngowuphi lo thixo lo mntu amkhonzayo for yena akwazi njeba ndiphethe kanje but still angareciprocate le nto ndinika yona aze kuhle. So izinto ezinjalo ukuba uveze uthixo usondele kuthixo uveze ii-traits anazo uziveze nabantu bakhe might be the thing that repents those people basondele kuthixo because bayabona uba wena ufuna nothixo and xa ufana nothixo kwawuvela ubuthixo abantu bafuna usondele lenikwenzayo. Ivesi yethu yokugqibela before ndichube phantsi ifumaneka kuPsalm 139 verse 23 to 24 ifuneka ngohlobo. Search me, God, and know my heart. Test me and know my concerns. See if there's any offensive way in me. Lead me in the everlasting way. Apha ke uDavide ucela uYesu ukuba yonke into engaphakathi kwakhe engafani noYesu engeyiyo into uYesu ayifunayo makamvezele so that azakwazi ukujongana nayo adilishe nayo le nto ayiputhe to death kule theme yethu ka-dying to self. Maybe khona izinto like intlungu ne-jealousy ne-anger izinto ziphetheyo ngaphakathi kwakho but wena upretend ukuba rayithi xa ulapha phambi kwabantu. Funa ukucela uYesu aziveze zonke so that you can put them to death and you can have i-characteristics kaYesu so that ubonakale ungumntana kaYesu. Even izinto apha enkonzweni ungakwazi uba ube uparticipate wena u-active usenza into ezenziwayo but ubuyazi injongo yakho ayikho right le nto uyenzayo apha enkonzweni awuyenzi i-intentions ezi-right uyenza uba ufuna ubonwa or whatever reason but you pray to God to show you whatever is not right in you so that your intentions can be pure. The theme ka-dying to self ayikho lula but yi-choice efuna siyithathile every day ukubana yes these are the habits that I'm used to but funa ukuzame uzitshintsha so that uzakwazi ufana noYesu ukwazi ukukhokelwa nguYesu. Amen.